Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menambah lagi ilmu pengetahuan kita pada pagi ini. Seperti pagi-pagi sebelumnya, apalagi subjek yang akan kita bahas pada pagi ini malah subjek yang serupa tengah hari nanti, jam 1, tentang Al-Asma'ul Husna. Dalam kuliah duha ini, kita akan sambung dengan nama Allah Al-Ilah. Al-Ilah. Sedangkan jam 1 nanti, kita akan pelajari nama Allah Al-Muhaimin. Hari ini cukup istimewa. Kita coba untuk mengenal Allah melalui dua nama. Yang pertama Al-Ilah, yang kedua Al-Muhaimin. Okey, yang pertama Al-Ilah. Ia termasuk salah satu nama Allah yang utama. Kita selalu sebut di dalam doa, Ilahi, maknanya wahai Tuhanku. Sama dengan makna ya Allah. Ya Ilahi, ya Allah, hampir sama. Namun demikian, kedua-dua nama Allah ini ada perbezaannya. Ini yang kita coba ingin ulas pada pagi ini. Pertama sekali, adakah dalil dari Al-Quran maupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah Subhanahu wa taala menyebut di antara namanya adalah Al-Ilah? Jawabnya ada. Antara lain firman Allah di dalam surat Al-Baqarah ayat 163. Al-Baqarah 163. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Surat Al-Baqarah ayat 163. Artinya, wa ilahukum ilahu wahid. Dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa. Wa ilahukum, Tuhan kamu, ilahu wahid. Tuhan yang tunggal, Tuhan yang Esa. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Tidak ada Tuhan
melainkan Dia yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ini Al-Baqarah 163. Cuma bagus juga kalau Ustaz jelaskan di sini. Ayat ini bukan sebahagian daripada Ayatul Kursi. Bukan. Ayatul Kursi adalah ayat 255 dari surat Al-Baqarah. Ayat 255. Itu Ayatul Kursi. Bermula dari Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sampai wa huwal aliyyul azim. Itu Ayatul Kursi. Wirid yang digalakkan oleh baginda setelah selesai salat fardu. Siapa yang membaca Ayatul Kursi setelah selesai salat fardu, maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Nabi sebut Ayatul Kursi. Ayat 255. Nabi tidak sebut siapa yang membaca setelah selesai salat fardu ayat 163 dan ayat 255, maka tiada penghalang baginya kecuali untuk masuk syurga kecuali mati. Nabi tak sebut itu. Nabi hanya sebut Ayatul Kursi. Di sinilah kelirunya banyak umat Islam yang mengawali Ayatul Kursi dengan wa ilahukum. Bukan orang biasa. Imam-imam pun buat macam itu. Dari mana dalilnya? Memanglah tidak salah, itu ayat Quran. Tapi Nabi ada sebut tak? Itu wirid yang baik dibaca setelah selesai salat fardu. Tidak. Yang datang dari Nabi hanya Ayatul Kursi. Tolong. Andai kata selama ini kita baca demikian, digabungkan ayat 163 wa ilahukum dengan Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, tolong berhenti. Next time, jangan ada wa ilahukum. Mungkin ada orang yang mengatakan, apa salah Pak Ustaz? Dalam urusan agama tidak ada apa salahnya. Walaupun Nabi tak buat, walaupun Nabi tak suruh, kita buat sajalah. Tak boleh. Dalam urusan agama, khasnya ibadat. Apalagi Nabi telah sebut timingnya, iaitu setelah salat fardu. Kalau Nabi suruh Ayatul Kursi, ayat 255 sajalah. Yang berlalu, biarlah berlalu. Untuk selanjutnya, kita perlu ikut panduan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wa ilahukum ilahu wahid ini ayat 163 Al-Baqarah tidak termasuk sebahagian dari Ayatul Kursi. Nah, sekarang kita berpindah kepada makna Al-Ilah. Hadirin dan hadirat, perkataan Al-Ilah ini agak unik sedikit. Coba dengar baik-baik penjelasannya. Al-Ilah, betul, Al-Ilah dia dengan makna Al-Ma'luh. Ma'luh maknanya yang disembah. Maksudnya Al-Ma'bud, yang disembah.
Itu sebabnya kalimat tauhid la ilaha illallah, tiada yang disembah illallah melainkan Allah. Jadi al-ilah dengan makna al-ma'luh timbangannya sama betul dengan kitab dengan makna maktub. Kitab buku, the book, al-kitab. Tapi dia mengandung makna al-maktub, yang ditulis. Kataba menulis. Maktub yang ditulis. Jadi kitab memanglah buku terjemahannya. Walaupun makna kitab itu buku, tapi maknanya yang ditulis. Hasil tulisan itu namanya buku. Jadi kitab timbangannya sama dengan ilah. Kitab sama dengan timbangan atau wazan ilah. Tapi dia dengan makna maklum. Sebagaimana kitab dengan makna maktub yang ditulis, maka ilah dengan makna maklum yang disembah. Begitu penjelasannya dalam bahasa Arab. Adapun makna al-ilah, sungguh banyak maknanya. Kadang-kadang dia mengandung makna al-ilah dengan mengandung makna Allah. Tapi sebelum kita sebut kehebatan al-ilah, bagus juga kita jelaskan terlebih dahulu apa itu ilah, Pak Ustaz. Al-ilah maknanya yang disembah. Macam tadi kitab dengan makna maktub yang ditulis. Ilah dengan makna al-ma'luh. Al-ma'luh maknanya yang disembah. Bentuk jamak ilah adalah alihah. Jadi asal makna at-ta'alluh adalah at-ta'abbud, tunduk dan patuh, atau yang disembah. Tapi berbeza ilah dengan Allah. Ilah ada bentuk jamaknya, plural. Ilah singular. Pluralnya, jamaknya alihah. Itu perbezaan pertama antara ilah dengan Allah. Yang kedua perbezaannya, kalau Allah merujuk kepada Allah yang hak, Tuhan yang berhak disembah, ia tidak membawa makna lain. Tapi kalau ilah ada jamak alihah, Allah tidak ada jamak, tak ada plural. Tapi kalau ilah ada jamaknya alihah. Itu sebabnya perbezaan Allah dengan ilah. Ilah dengan makna boleh kepada Tuhan yang disembah, Tuhan yang hak, Tuhan yang benar, dan ilah juga membawa makna
Tuhan yang batil, Tuhan yang salah. Sungguh banyak dalam Al-Quranul Karim Allah menyebut, antara lain firman Allah, "Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa?" Terangkanlah kepadaku tentang orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Man ittakhadha ilahahu hawa. Di sini digunakan istilah ilah, tapi dengan makna hawa nafsu. Sebagaimana juga selalu kita dengar, oh si fulan itu telah menjadikan hartanya sebagai Tuhannya. Itu alihah. Karena ada orang yang mempertuhankan harta. Karena ada orang yang mempertuhankan hawa nafsu. Dia ikut saja, dia follow saja. Hawa nafsu yang dia patuh dan tunduk itu harta yang terlalu diutamakannya itu dalam bahasa Arab dibolehkan untuk digunakan sebagai ilah atau alihah. Di situ bezanya. Kalau Allah tidak ada makna lain kecuali Tuhan yang berhak disembah, tapi kalau ilah yang jamaknya alihah, itu sebabnya dia ada jamak, dia ada plural. Karena ilah boleh membawa kepada makna Tuhan yang sebenar, wajib disembah, dan dia juga boleh digunakan untuk Tuhan-Tuhan yang tidak boleh disembah. Contoh kita dah sebut, berapa banyak manusia yang menyembah harta. Kumpul harta tak kira dari sumber halal, haram, pokoknya banyak harta. Itu bermakna orang tersebut telah menjadikan harta sebagai Tuhannya. Hawa nafsu, berapa banyak orang yang ikut hawa nafsunya. Itu bermakna dia telah mempertuhankan hawa nafsunya. Itu sebabnya bila ilah itu diartikan kepada Tuhan yang berhak disembah, itu sebabnya mengapa kalimat tauhid la ilaha illallah ia membawa makna la ma'buda bihaqqin illallah. Ini dia. Muka surat 714 bahagian paling bawah. Itu makna sebenar la ilaha illallah yang kita ucap. La ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada satu pun yang berhak disembah melainkan Allah. Jadi di sini ilah dengan makna Tuhan yang berhak disembah. Tidak ada satu pun Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Ini belum lagi kita lihat dari sudut kaedah atau grammar bahasa Arab, nahwu saraf. Apabila naun isim diawali dengan lam, alif, nafi, la yang mengakibatkan naun tersebut huruf akhirnya berbaris di atas, maka ia membawa makna penafian jenis. Ustaz buat contoh. Zalikal kitabu la raiba fi. Inilah kitab Al-Quran. Tiada keraguan di dalamnya. Seluruhnya tak boleh diragukan ke? Atau ada yang boleh diragukan? Jawabnya, tak boleh. Itu sebabnya dia disebut la raiba. Bukan la raibu, bukan la raibi. Tapi la raiba, ia membawa makna penafian jenis. Listighraqil jins. Dengan maksud, inilah kitab Al-Quran.
tidak ada satu jenis keraguan pun di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Itu sebabnya mengapa di dalam hauqalah, la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan kecuali dengan izin Allah. Maknanya, la haula, tidak ada satu jenis pun daya, tidak ada satu jenis pun kekuatan kecuali dengan kehendak Allah. Itu sebabnya kita baca la haula wala quwwata, bukan la haulu wala quwwatu. Seperti itulah asal ilah adalah ilahun, tapi karena di depannya ada la ilaha, yang membawa makna tidak ada satu jenis Tuhan pun yang berhak disembah melainkan Allah. Yes, cukuplah itu sebagai gambaran tentang perbezaan perkataan lafzul jalalah Allah dengan ilah. Allah tidak ada jamak. Allah menunjukkan kepada Tuhan yang hak. Tapi ilah boleh kepada Tuhan yang hak dan boleh juga kepada Tuhan yang batil. Sebagaimana contoh yang kita sebutkan tadi. Nah, sekarang kita berpindah ke kehebatan nama Allah Al-Ilah. Pertama, Al-Ilah dengan makna Allah, iaitu Tuhan yang berhak disembah. Kita dah sebutkan tadi. Yang kedua, Al-Ilah, satu nama Allah yang mencakupi kesempurnaan semua sifat-sifat Allah. Bila disebut ilah saja, sama dengan menyebut Allah. Tercakup di dalam perkataan ilah semua sifat-sifat Allah yang sempurna. Yang ketiga, Al-Ilah mengandung makna sifat subutiyah zatiyah, yaitu senantiasa sifat tersebut yang wajib disembah senantiasa. Bukan berdasarkan kehendaknya. Senantiasa mesti disembah. Itu sebabnya mengapa la ilaha illallah menjadi kalimat yang paling agung. Afdalu zikri la ilaha illallah. Ia adalah zikir yang paling afdal. Laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajar orang yang akan mati mengucap la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya sebelum dia mati la ilaha illallah, dia layak masuk syurga. Begitu hebat yang terkandung di dalam nama Allah Al-Ilah. Itu sebabnya apalagi jika disebut nama Allah Al-Ilah dengan nama-nama Allah yang lain. Seperti dalam ayat tadi. Al-Ilah disebut bersamaan dengan Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Sebagaimana ayat 163 tadi. Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwa Ar-Rahmanur Rahim. Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa. Tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Dia yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Mengapa Allah mesti disembah? Allah yang cipta kita. Allah yang anugerah kita segala keperluan kita. Begitu kasih sayangnya kepada kita. Dia memiliki nama dan sifat yang hebat-hebat belaka. Lalu adalah sangat wajar dan sangat tepat kalau hanya Dia saja yang kita sembah, tidak yang lain. Begitu sifat mukmin. Berbeza dengan orang kafir, walaupun mereka mengakui
yang cipta mereka, yang beri mereka rezeki adalah Allah. Walaupun mereka tahu Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, tapi sayangnya mereka menyekutukan Allah, buat perkara yang paling Allah benci, yaitu syirik. Begitu juga apabila perkataan ilah atau nama Allah ilah diikuti dengan Rabb dan Malik. Ustaz jelaskan dengan panjang lebar di dalam buku Ustaz yang sedang dicetak, yaitu tafsir surat Al-Fatihah. Ketiga-tiga nama Allah ini disebut pada surah yang pertama, Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Lillah itu sama dengan lil ilah. Ada kata Rabb, ada kata Malik. Tiga nama Allah ini juga disebut pada surah yang terakhir, Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Rabbin Nas maknanya yang mencipta manusia dan mencipta segala-galanya. Malikin Nas, Allah yang memiliki manusia. Diri kita ini bukan milik kita. Diri kita ini milik Allah. Itu sebabnya bila ada kematian, orang selalu sebut inna lillah, kita semua milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan kepadanya semua kita akan balik, akan kembali. Itu Rabbin Nas. Kemudian diikuti Malikin Nas. Kita ni sudahlah dicipta oleh Allah, kita ni milik Allah. Belum sempurna lagi keyakinan kita ni dicipta oleh Allah. Diri kita ni milik Allah. Kalau Allah tidak disembah. Itu sebabnya berikutnya, Ilahin Nas. Tuhan yang wajib disembah oleh manusia. Sila nanti baca buku Ustaz tafsir surat Al-Fatihah. Ustaz ada jelas di sini secara ringkas. Sila baca. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bagus juga kalau Ustaz jelaskan sedikit. Ketiga-tiga nama Allah tersebut, Ilah atau Allah, Rabb, Rabbil Alamin, Malik, Malik Yaumiddin. Surat An-Nas pula, Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Penjelasan singkatnya, Rabbin Nas, makna Rabb, Khalik, yang mencipta manusia. Kalau Allah yang mencipta manusia, tentu saja Dia yang memiliki manusia. Kalau Ustaz tulis buku ini, usaha Ustaz menulis, sehingga wujudlah buku ini. Ustaz punya karya. Betul tak? Ustazlah yang paling layak memiliki karya tulisan Ustaz ini. Bukan orang lain yang ambil manfaat. Orang lain boleh ambil manfaat, tapi hak patennya, miliknya, itu milik yang menulis. Itu sebabnya setiap kitab selalu ada. Tidak dibenarkan memperbanyak buku ini kecuali dengan izin penulis. Sebab yang menulis dialah yang paling layak untuk memiliki. Kecuali kalau dia jual kepada orang lain. Bolehlah orang lain sekedar memiliki buku. Bukan berhak segala-galanya. Bukan. Itu sebabnya mengapa setelah khalaq, Rabb,
yang mencipta diikuti dengan Malik. Pemilikan juga tidak cukup. Kalau yang dimiliki itu tidak patuh dan tidak taat, kita dah bayar dah. Untuk mendapat pembantu rumah, sekian ribu. Kita bayar, akhirnya dapatlah pembantu. Pembantu itu milik kita, yang mesti patuh dengan arahan majikan. Tetapi dia lebih patuh kepada tetangga. Padahal itu milik kita, kita majikannya. Tapi pembantu lebih patuh kepada tetangga. Wajar tak? Tak wajar. Itu sebabnya manusia setelah dicipta oleh Allah Rabbin Nas, manusia Malikin Nas, yang dimiliki oleh Allah. Itu sebabnya manusia mesti tunduk, patuh, menyembah hanya pada Allah. Itu makna ilahin nas. Allahu Akbar, cantiknya urutan mengapa Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Ya, lebih kurang macam itu. Untuk mendapat lebih jauh, sila baca nanti. Kalau sudah siap buku tafsir surat Al-Fatihah, Ustaz tulis. Nah, sekarang kita sampai kepada kesan beriman kepada nama Allah Al-Ilah. Apa dia kesannya, Pak Ustaz? Jika seseorang hamba benar-benar mengenal Allah dengan pengenalan yang betul, sebagaimana yang kita jelaskan, dengan cara yang tepat, melalui Al-Asma'ul Husna, ini yang kita pelajari. Andai kata kita betul-betul faham makna ilah, betul juga kita kenal Allah melalui ayat-ayat Allah. Sama ada ayat Quraniyah, tafsir, atau ayat kauniyah. Tanda-tanda kebesaran Allah di alam ini. Ada bulan, bintang, matahari. Semua itu dicipta oleh Allah. Seperti pengenalan ibadur Rahman. Hamba Allah yang maha pengasih. Disebut oleh Allah ciri-ciri mereka. Hanya Allah saja yang mereka sembah. Itu ciri-ciri ibadur Rahman. Sebagaimana Allah sebut dalam surat Al-Furqan ayat 68. Wa ibadur Rahman. Ibadur Rahman di antara ciri-ciri mereka, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Mereka tidak menyembah Tuhan selain daripada Allah. No. Yang mereka sembah Allah sahaja. Yang mereka patuh Allah sahaja. Segala penghuni langit dan semua penghuni bumi hanya menyembah Allah, bukan kepada selainnya. Hakikat ini dinyatakan sendiri oleh Allah di dalam firman-Nya. Ini Az-Zukhruf ayat 84. Apa kata Allah? Wa huwal ladzi fis samaa'i ilahun wa fil ardi ilah wa huwal hakimul alim. Dialah Tuhan yang disembah di langit dan dialah Tuhan yang disembah di bumi. Dialah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Tidak ada Tuhan lain. Itu sebabnya digunakan istilah ilah. Ilah dengan makna satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Hadirin dan hadirat, mudah-mudahan penjelasan tentang makna al-ilah ini dapat kita fahami. Kalau kurang jelas, sila
baca balik. Baca balik. Dengar balik YouTube. Insya-Allah mudah untuk kita fahami dan lebih melekat di dalam ingatan. Sekarang kita masuk kepada soal jawab. Sesi soal jawab ini termasuk perkara-perkara yang mustahak untuk kita ketahui dan ada kaitannya dengan makna al-ilah tadi. Minta maaf. Ada 3 pertanyaan pada hari ini, insya-Allah. Pertanyaan yang pertama. Seorang sarjana Turki berpendapat kita umat Islam boleh ucap RIP, Rest in Peace. Semoga kamu tenang bila ada orang kafir yang meninggal dunia, yang mati. Mohon pencerahan Pak Ustaz tentang pendapat tersebut. Ustaz ulang sekali lagi. Seorang cendekiawan Turki yang bernama Mustafa Akyol. Beliau mendakwa kasih sayang Allah tidak khas hanya untuk orang atau umat Islam saja. Kasih sayang Allah juga Allah akan bagi kepada non-Muslim. Oleh sebab itu, beliau berpendapat tidak ada salahnya bila kita ucap rest in peace kepada orang kafir yang mati. Dengan alasan Allah tidak hanya kasih sayang kepada orang Islam saja, tapi Allah juga kasih dan sayang kepada non-Muslim. Hadirin dan hadirat, ini ulasan Ustaz yang ada kaitannya dengan nama Allah Al-Ilah yang kita pelajari tadi. Beliau menyandarkan pandangan beliau berdasarkan ayat yang ke-62 dari surat Al-Baqarah. Padahal ayat 63 yang kita jelaskan tadi, wa ilahukum ilahu wahid. Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Itu ayat 63. Apa dia ayat 80
62 Pak Ustaz, satu ayat sebelumnya, ini dia. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiin man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman. Dengar baik-baik terjemahannya. Ayat 62 dari surat Al-Baqarah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, orang-orang Yahudi, orang Nasrani, dan orang-orang Sabi'in. Siapa saja di antara mereka yang benar-benar beriman kepada Allah dan hari kemudian dan beramal saleh, mereka akan menerima pahala dari Tuhan mereka. Tidak ada kekhawatiran kepada mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Berdasarkan ayat ini, kata Mustafa Akyol, cendekiawan Turki, semua amal orang-orang kafir diterima oleh Allah. Sama ada dia Yahudi, Nasrani, Sabi'in. Semua kita tahu, Yahudi, orang yang percaya kepada Nabi Musa. Nasrani, orang yang percaya kepada Nabi Isa. Sabi'in, ini ada yang mengatakan dia adalah salah satu mazhab dalam agama Nasrani. Ada yang mengatakan mereka yang menyembah malaikat. Ada yang mengatakan mereka menyembah bintang. Itu Sabi'in. Mustafa Akyol berpendapat, kan Allah ada sebut, Allah akan beri ganjaran setiap amal saleh mereka. Hadirin dan hadirat, bagi pandangan Ustaz itu tafsiran yang salah. Sebab bila kita lihat kitab tafsir, khasnya tafsir Imam Ibnu Katsir, tafsir Al-Baghawi, tafsir Jalalain, tafsir At-Tabari. Bila kita lihat kitab-kitab tafsir, sebab ayat itu turun karena Salman Al-Farisi. Semua kita tahu Salman Al-Farisi, orang yang berasal daripada Iran, Parsi, Iran, datang ke Mekah menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan akhirnya memeluk Islam. Yang dipanggil dengan Salman Al-Farisi. Salman ini menceritakan tentang kawan-kawannya yang dia tahu sebelum dia memeluk Islam. Ya Rasulullah, orang-orang Yahudi, Nasrani, Sabi'in itu, mereka rajin mendirikan salat. Mereka mengeluarkan zakat. Mereka berpuasa. Bagaimana nasib mereka? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab singkat, hum finnar. Tempat mereka semua dalam neraka. Sempena itulah turun ayat ini. Sempena itulah turun ayat ini. Cuma tafsiran ayat ini begini. Disebut terlebih dahulu orang-orang yang beriman, maknanya beriman pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian diikuti dengan Yahudi, kemudian diikuti dengan Nasrani, diikuti dengan Sabi'in.
Kata Nabi, mereka semua layak masuk syurga, tapi dengan syarat. Orang Yahudi di zaman Nabi Musa beriman kepada Musa, beriman pada hari akhirat, menyembah hanya kepada Allah. Yes, mereka layak masuk syurga. Mereka yang hidup di zaman itu. Dan mereka juga percaya akhir zaman akan muncul Rasul terakhir bernama Muhammad. Yes. Begitu juga Nasrani, pengikut setia Nabi Isa zaman itu. Beriman pada Allah, beriman pada hari akhirat. Juga percaya akan muncul Rasul akhir zaman bernama Muhammad. Begitu juga apabila latar belakang mereka Sabi'in. Tetapi mereka yang hidup pada zaman aku, yang semuanya menjadi umat dakwah, menjadi target dan sasaran dakwah ajaran yang aku bawa. Mereka yang sebelumnya beragama Yahudi tetap ingin kekal memeluk agama Yahudi. Aku ditolak. Tak mau terima Islam ajaran yang aku bawa. Begitu juga Nasrani ingin mengekalkan ajaran Nasraninya, tak mau memeluk Islam. Mereka tidak layak masuk syurga. Mereka dipanggil dengan orang-orang kafir. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebut pada awal surat Al-Bayyinah, lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallah yatlu suhufan mutahharah. Orang-orang kafir sama ada Yahudi, orang-orang kafir sama ada ahli kitab, yakni Yahudi dan Nasrani, wal musyrikin dan orang-orang yang penyembah berhala, semua mereka berkata, kami tidak akan tinggalkan agama kami kecuali bila datang bayinah, bila datang keterangan, bila datang bukti. Lalu Allah explain makna bukti itu. Rasulun minallah, iaitu Rasul daripada Allah, iaitu Nabi Muhammad. Yatlu suhufan mutahharah, yang membaca kitab yang suci, iaitu Al-Quran. Mereka akan selamat bila mereka ikut Nabi Muhammad dan ikut Al-Quran. Apalagi Nabi Muhammad, apalagi Allah Subhanahu wa taala dah menyebut 3 ayat dalam surat Al-Imran. Ayat 19. Inna dina indallahil Islam. Sungguhnya agama yang Allah terima, reda, hanya agama Islam. Ali Imran 85. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, tidak akan diterima agamanya itu, dan di akhirat dia pasti rugi. Ayat 102 Ali Imran, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Cukuplah 3 ayat itu membuktikan selain umat Islam adalah kafir, dan kafir pula disebut oleh Allah dalam Quran, amalan mereka haba'an mansura, taubahnya seperti debu yang diterbangkan angin. Allah Subhanahu wa taala sungguh banyak menyebut dalam Al-Quran, jangankan orang kafir, orang Islam yang munafik masuk Islam secara luaran tapi dalam hati benci pada Islam, Allah sebut dalam Al-Quran, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik itu tempatnya dalam kerak neraka. Lalu kita pula doakan, rest in peace.
Mudah-mudahan kamu tenang. No. Itu sebabnya Ustaz cenderung pada pendapat mufti wilayah persekutuan terdahulu, yaitu Dr. Zulkifli, bahawa menyebut rest in peace itu tak boleh terhadap orang-orang kafir. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilarang oleh Allah. Jangan kamu minta ampun kepada Allah untuk orang-orang yang mati dalam keadaan syirik, walaupun dia kaum kerabatmu sendiri. Nabi Muhammad ketika minta ampun kepada Allah agar selamatkan angkelnya Abu Talib, dilarang oleh Allah. Dan tempat orang kafir sampai dia mati adalah neraka. Amalnya tak akan diterima oleh Allah. Apalagi mereka ada unsur syirik. Yahudi mendakwa Uzair anak Tuhan. Tidakkah itu syirik? Nasrani Kristian mendakwa Isa anak Tuhan. Tidakkah itu syirik? Apa kata Allah tentang orang syirik? La in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah segala amalan kamu. Lalu kita pula kata, rest in peace. Tenang kamu. Na'udzubillahi min dzalik. Ustaz cenderung pada pendapat tak boleh. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, tidak seorang pun dari kalangan umatku, sama ada dia Yahudi atau Nasrani, dia tahu aku telah diutus sebagai rasul, lalu dia tak terima, dakhalan nar, tempatnya neraka. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apalagi semua orang kafir pasti ada unsur syirik, dan syirik satu-satunya dosa yang tidak akan diampuni oleh Allah, kekal abadi dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Okey, itu pandangan Ustaz. RIP, rest in peace, jangan kita ucap bila ada kematian daripada orang-orang kafir, walaupun itu ayah kita, walaupun itu uncle auntie kita. Walau kalau mau mereka selamat sebelum mereka mati, ajak seberapa yang boleh supaya memeluk Islam. Wallahu a'lam. Yang kedua, Pak Ustaz, orang kedekut di dunia sangat dahsyat. Didoakan kecelakaan oleh malaikat setiap pagi berdasarkan hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Bagaimana jika ada hari-hari yang kita terlepas bersedekah? Memang betul ada hadis sahih muttafaq alaih, riwayat bersama Bukhari dan Muslim. Sabda Nabi, setiap pagi ada dua malaikat yang melaungkan suaranya. Malaikat pertama berkata, Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami, Kau jadikanlah munfikan khalafa, waja'al mumsikan talafa. Lebih kurang macam itu bunyi hadis Nabi. Setiap pagi ada dua malaikat yang melaungkan suaranya. Kita saja yang tak dengar. Hadis sahih, riwayat Bukhari dan Muslim. Apa dia laungan malaikat tersebut? Dua malaikat. Malaikat pertama berkata, Ya Allah, jadikanlah orang-orang yang suka menafkahkan hartanya, munfiqan, mereka yang suka menafkahkan, infak, khalafan, gantian untuk mereka. Tolong beri mereka ganjaran yang besar, ya Allah, munfiqan.
Khalafan, gantian. Khalafan dari kata khalifah. Itu sebabnya khalifah adalah pengganti Rasulullah. Khalifah pertama, kedua, ketiga, pengganti. Allahumma ja'al munfiqan khalafan. Ya Allah, jadikanlah orang-orang yang suka menginfakkan sesuatu gantian. Kata malaikat yang satu lagi, waja'al mumsikan khalafan. Jadikanlah orang yang kedekut, bakhil, lokek, tangkai jering, talafan, binasakanlah. Binasakanlah orang yang kedekut, binasakanlah mereka. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Penjelasan Ustaz. Kalaulah setiap hari Pak Ustaz ada suara tersebut, kita memang suka bersedekah, tapi kadang-kadang waktu pagi itu kita tak bersedekah. Apakah kita termasuk ke dalam orang yang akan dikutuk oleh malaikat karena kita tak bersedekah? Berselang hari kita bersedekah. Hadirin dan hadirat, pertama sekali jawabannya, tidak. Bukan itu maksudnya. Kalau kita dapat bersedekah setiap pagi, itu memang terbaiklah. Tidak bermakna tidak bermakna kita yang bersedekah selang-selang hari, lalu hari yang kita tidak bersedekah kita dilaknat dan dikutuk oleh malaikat. No. Selain daripada itu, dia juga tidak membawa makna mesti setiap pagi. Boleh habis zuhur, boleh habis asar, pokoknya suka memberi nafkah. Tak semestinya pagi. Sekali lagi, Ustaz tidak nafikan. Bila setiap pagi lagi bagus. Itu sebabnya Ustaz perhatikan. Para jemaah banyak yang membantu pembinaan Mafaza Batam. Pondok pesantren Batam. Setiap pagi Ustaz tengok. Senarai. RM10, RM5, RM20, RM1 pun ada juga. Ustaz lihat. Setiap pagi. Untuk itu Ustaz ucap banyak terima kasih. Tapi itu tidak bermakna. Andai kata orang yang beri nafkah seminggu sekali, tapi secara istiqamah, mereka tidak termasuk ke dalam golongan orang yang lokek, bakhil, kedekut. No. Yang kedua, dari sudut yang kedua, malaikat menggunakan istilah munfiqan. Ustaz dah jelaskan makna infak. Infak bukan sedekah duit sahaja, no. Walaupun itu termasuk infak. Infak ini dalam English to spend. Itu sebabnya dalam satu hadis, satu riwayat disebut, man kana lahu malan falyatasaddaq bimalihi. Siapa yang mempunyai harta, bersedekahlah dengan hartanya. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi. Siapa yang mempunyai tenaga, kekuatan, bersedekahlah dengan tenaganya. Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi. Siapa yang punya ilmu, knowledge, sedekahlah dengan ilmunya. Itu namanya infak. Sedekah itu luas maknanya. Apalagi malaikat tadi gunakan istilah infak. Spend your time. Spend your money. Spend awak punya tenaga, kekuatan. Apa saja yang kita spend.
untuk mendapat keredaan Allah. Ustaz tiap hari spend Ustaz punya knowledge kepada orang ramai, termasuk infak. Ingat malaikat gunakan ya Rabb. Oh Tuhan, ij'al, jadikanlah munfiqan, orang yang infak. Infak dengan makna yang sangat luas. Infak tenaga, sama ada tenaga physically atau tenaga pemikiran. Infak knowledge, infak you punya time, kurangi tidur karena tahajud, witir, membaca Quran, menulis, semuanya itu infak, spam. Orang tersebut insya-Allah semuanya didoa oleh malaikat supaya Allah beri gantian terhadap orang yang lokek. Lokek bukan hanya dengan harta saja, ada ilmu tak mau sampaikan. Itu samanya dengan orang lokek. Disebut nama Nabi, lalu tidak disambut dengan selawat dan salam. Nabi pernah bersabda, sebakhil-bakhil umatku ialah apabila namaku disebut, mereka tidak sambut dengan selawat dan salam. Itu juga bakhil. Sebakhil-bakhil manusia, kata Nabi. Nah, orang macam itu tuh akan mendapat kebinasaan. Sebagaimana hadis yang kita baca beberapa hari yang lalu. Ketika Nabi naik atas mimbar, Nabi kata amin. Sahabat bertanya, mengapa Tuhan kata amin? Sebab malaikat berdoa, ta'isa man dzukirta indahu falam yusalli alaik. Sungguh celaka orang-orang yang apabila namamu disebut, mereka tidak sambut dengan selawat dan salam. Luas makna lokek. Bukan harta saja. Demikian lebih kurang jawaban Ustaz tentang tidaklah bila suatu pagi kita terlupa memberi sedekah lalu kita dilaknat. Bukan itu maksudnya. Lagipun nafkah tak semestinya setiap pagi. Boleh habis zuhur, boleh habis asar, boleh waktu malam. Bila-bila masa. Hadirin dan hadirat, adapun soalan yang terakhir. Pak Ustaz, saya punya seorang sahabat. Umurnya sudah 72 tahun. Saya sangat sayang pada beliau. Apalagi beliaulah yang mengajak saya supaya ikut kelas Uday. Ini pertanyaan ini datang dari Qatar, jauh. Orang Malaysia yang hidup di Qatar. Saya ada kawan, umurnya 72 tahun. Saya sangat sayang. Dialah yang menganjurkan saya supaya join dengan kelas Ustaz. Saya ingin tanya Pak Ustaz, adakah doa untuk hilangkan nyanyuk, pelupa, atau pikun? Bahasa kita nyanyuk. Ada tak doa-doa khusus Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, ada doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar, Allahumma inni a'udzubika min an uradda ila arzalil umur. Allahumma inni a'udzubika, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu, min an uradda ila arzalil umur. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada dikembalikan kepada umur kanak-kanak. Min an uradda ila arzalil umur. Ya Allah, aku mohon dilindungi supaya jangan engkau kembalikan aku kepada umur kanak-kanak. Maknanya
dah jadi macam budak-budak. Pelupa, tidak ingat. Kadang-kadang nama anak, nama cucu pun kita tak ingat. Yang kita sebut dengan nyanyuk. Itu doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia tertera di dalam kitab yang Ustaz tulis, yaitu wirid Rasulullah pagi dan petang. Sila cari. Ada doa itu. Allahumma inni a'udzubika min an uradda ila arzalil umur. Kalau kami pula, Allahumma inna na'udzubika min an nuradda ila arzalil umur. Ya Allah, kami mohon dilindungi daripada kami dikembalikan kepada umur kanak-kanak, kepada umur kanak-kanak, iaitu nyanyuk, pikun, pelupa dan lain-lain. Itu satu. Yang kedua, kata para ulama, memberi nasihat. Insya-Allah, orang yang suka membaca Al-Quran setiap hari baca Quran, dengan izin Allah, dia tidak akan ditimpa oleh penyakit nyanyuk, pikun. Insya-Allah. Baca Quran setiap hari. Tak kiralah berapa ayat pun yang kita mampu, tapi tiap hari. Bukan maksud Ustaz bacaan dalam salat ya. Dalam salat memang kita baca, tapi ini maksudnya di luar salat. Sebelum tidur ke, habis subuh ke, baca Quran. Insya-Allah itu adalah dapat menghindarkan kita daripada umur nyanyuk. Sekian dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Tapi sebelum itu, Ustaz ingin ingatkan, jam 1 nanti hingga 1.50, Ustaz ada kuliah tentang Al-Asma'ul Husna juga, iaitu nama Allah Al-Muhaimin. Nama ini tidak begitu popular, tak begitu familiar dalam masyarakat kita. Tapi dia termasuk nama Allah, iaitu Al-Muhaimin. Baik, kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ampunkanlah semua dosa-dosa kami. Ampunkan jugalah sikap keterlaluan kami dalam urusan kami. Teguhkanlah pendirian kami dan bantulah kami untuk mengalahkan orang-orang kafir yang jahat kepada kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, hari ini kami telah mempelajari nama-Mu Al-Ilah. Kami telah memahami makna Al-Ilah. Ada persamaan dengan nama-Mu Allah, juga ada perbezaannya. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan memahami makna Al-Ilah, sebagaimana yang termaktub di dalam La ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan apakah rahasianya? Ilaha disebut, bukan ilahu, membawa makna penafian seluruh jenis Tuhan yang berhak disembah
melainkan Allah. Bagaimana kami juga ketahui, kalimat tauhid la ilaha illallah ada dua rukun, yaitu nafi dan isbat. Apa faedah didahulukan dengan nafi la ilaha, kemudian diakhiri dengan illallah isbat? Semua kami telah pelajari dalam ilmu akidah. Oleh sebab itu berilah kami sifat yang istiqamah untuk terus dalam hidup ini hanya menyembah Engkau, tidak kepada yang lain, hingga akhir hayat kami, sehingga kami mendapat husnul khatimah, sehingga kami akan mendapat ganjaran bahwa la ilaha illallah itu adalah kunci syurga. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Ya Allah, berilah kami dari sisimu rahmat, dan jadikanlah segala usaha kami ini berakhir dengan kebaikan. Kebaikan di dunia, kebaikan di alam barzakh, dan kebaikan di akhirat. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau maha mengetahui semua kami sangat berhajat kepadamu. Nahnu fuqara, kami semua fakir berhajat kepada Engkau. Oleh sebab itu, Engkau yang maha mengetahui siapa di antara kami yang berhajat untuk disembuhkan dari penyakit, disembuhkan daripada koma. Sembuhkanlah ya Allah. Sadarkanlah kembali saudara-saudara kami yang sedang koma, yang sedang sakit, sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan dan menyedarkan kembali orang yang koma kecuali hanya Engkau. Ada di antara kami yang memerlukan pasangan hidup, zuriat keturunan. Berilah mereka ya Allah sesuai dengan permintaan mereka, pasangan yang saleh atau salihah. Zuriat anak cucu yang salihin dan salihat. Malah lebih dari itu, supaya kami dan mereka dapat memasuki syurga-Mu di akhirat nanti bersama keluarga kami yang saleh dan salihah. Ya Allah, anak-anak kami ada yang sedang mengikuti peperiksaan. Oleh sebab itu, lapangkanlah dada mereka, kuatkanlah ingatan mereka, berilah mereka kemampuan untuk menjawab semua soalan-soalan dengan baik sehingga layak mendapat keputusan yang cemerlang. Malah lebih daripada itu, ya Allah, kami mohon kiranya Engkau berilah kami kekuatan untuk senantiasa membuat persiapan agar kami lulus menjawab semua soalan mukar wa nakir di dalam kubur nanti. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.